So, schon wieder e Woch rum, 300 Videos hammer jetzt hinner uns, jetzt is 301 dra un mir ham e Problem. Ja, mir ham 's erschte Mol seit langem, wo mer e Woch ham, wo mer net proben. Ich bin net schuld, sag ich schon mol voraus. Jungs, ihr seid jetzt dra. Mir proben net, mir brauchen e Samstagsvideo, awwer heit is Dunnerschdag un es Spiel Deutschland is glei. Ja? Deutschland gege Pole, des dürfe mer net verpasse. Des is ach de wahre Grund, warum mer die Woch net proben, weil mer nämlich Dunnerschdag uf des Spiel gewart ham. Ihr seht, des Spiel Ukraine gege Nordirland laaft noch. Momentan steht's 0:1. Also, mol gucke, was rauskommt. Jungs, ich fodder eich jetzt raus. Passt mol uf, weil ihr ja all so faul seid, die Woch zu probe, fodder ich eich jetzt einfach raus. Macht mol e paar Eidrücke, wie ihr heit des Fußballspiel Deutschland gege Pole erlebt. Ich bin mol gespannt. Ich schneid es dann mol zamme un des is unser Samstagsvideo. Jungs, jetzt seid ihr dra. Was heißt denn do net Probe? Also ich sag 2:0. Ich wett mit dir, Monchi, um 50 Euro. Pass uff, ich sag sogar 3:0. Was meinst du? Pass uff, Ecke. Ecke, Ecke, jetzt macht er nei. Guck, guck, guck. Beino. Ich sag 3:0. Des is jo so lahm, do muss ich eener löte. Also ihr Lieben, mir sin grad beim Fußballgucke, beim Harry un beim Angus, beim einohrige Harry. Mir hoffe mol, dass die Deutsche gewinnen. Un mir sin schon ganz uffgeregt. Mir freuen uns alle. Der eine mehr, der andere weniger. Un ich würd sage, mir melden uns gleich noch emol vun der zweite Halbzeit. Was habt ihr? Zeit für Fußball zu gucke? Anner Leit müssen schaffe. Bisher scheitern sie früh mit ihren Tempo-Gegenstößen. Draxler. Was meinst du? Is doch scheiße. Pause. Ich glaub, es wird Zeit zum Pinkle gehe. Un weiter geht's mit'm Löte. Gutes Domhof. Oh, des is spiegelverkehrt. Leck mich fett, ey. Ja, Halbzeit un 2:0, würd ich sagen, oder, Phil? Christoph, fang mol a, des Spiel zu gucke, du verpasst was. Die erscht Halbzeit, die war grandios, jetzt hoscht se verpasst. Die zwett fangt jetzt a. Pass uff. Is ja wesentlich spannender, die Spülmaschine auszuraume. Nicht im Aus. Müller. Er kriegt den Freistoß, hat den Vorteil abgewartet. Kuipers und gibt auch hier Gelb. Immerhin ist er dann auch in der Linie konsequent, eben Özil jetzt, Krychowiak. Jetzt, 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 jetzt. Ah, Hummels. Vier Länderspieltore gemacht, alle vier per Kopf, alle nach einem Standard. Ich glaub, des werd nix. Gnadenlos an die Latte. So, Jungs, uffwache! Noch 15 Minute, jetzt müsst ihr Gas gewwe. Mein Highlight bei dem Spiel war Gomez. Gomez. Arabisch besser. Das ist kein Arabisch hier. Gomez. Gomez, Goal. Hab ich ich vorhin gesagt, 3:0, es sind jetzt noch 2,5 Minute. Ich erhöhe auf 4:0. Außerdem, Alex, dein Gomez, guck mal, ich hab den. Gomez. Sah schmerzhaft aus, zumindest. Aber er läuft rein auf Pastan. Schmerzhaft ist es natürlich trotzdem. Jungs, ich weiß ja net, wo eier 3:0 herkomme soll, aber das wird nix. Noch haben sie Mario Gomez da vorne nicht gefunden. Kroos. Vielleicht jetzt. Was meinst du dazu? Gegen drei. Milik. Tierisches Spiel, oder? Polnischer Konter. Rechts ist der frische Mann. Alter, das is so langweilig, ne? Mir fehlen da echt die Worte. 87 Minute, 0:0. Ach, ohne Gomez? Dafür gibt's Kurwamaschki, Grzegorz Papinski, Harinski, Angusinski, Monschinski, Filinski, Peninski, Christoforuski und Faulinski haben sie grad gemacht. Und da kommt der Schiedsrichterinski. Ja. Ich glaub, ich hätt durchschlafe kenne. Wär besser gewest. Gute Nacht. Tor! Tor! Letzte Ding, hopp. Letzte Sekunde. Da is jetzt e Tor, hopp. Hopp, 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 Tor! Fabianski. Und das Spiel ist aus. Ah! Zu 0. Freistoß freigegeben. Kroos. Fabianski. Und das Spiel ist aus. Das erste 0:0 dieser Fabianski und das Spiel ist aus. Eröffnet beiden Nachbarn gute Chance. Zack. Auf das Was machen wir jetzt mit zwei? Guck mal, der Förster am Silberwald. Kann man machen, oder? Wie er mich so mitleidig anguckt. Aber langweiliger wie das Fußballspiel werd der Film auch net sei. Na dann. Gute Nacht. Fazit zum Spiel. Also irgendwie war's nix. Deswege bin ich auch vorzeitig eigschlofe. Und mit dem Wette war's auch nix, Monchi. Naja, aber das nächste kommt bestimmt. Ja, mein Fazit, Attacke, Attacke, war nix. Irgendwie, glaub ich, gehört zu haben, gemeint zu sehen. Ich denk, ich kann Harry da nur recht geben, dem Kommentator. Da war es ein kleines bisschen langweilig. Aber es gibt ja immer noch eine zweite Chance und es hätte auch schlimmer sein können. Ich würd sagen, sehr, ich bin so ein bisschen versöhnlicher eher drauf, ist okay. Christoph, jetzt mal im Ernst. Wenn mir e Konzert so gespielt hätten wie die ewe Fußball, deet ich dann aa sage, es kann schlimmer sei. Das war doch net gut ewe, oder? Ich weiß net, ich mein, okay, ich geb zu, ich hab e bissel geschlofe zwischedrin. Es war eigentlich kee Absicht, aber irgendwie is halt passiert. Kee Ahnung, an was es gelege hat. Ich schätze mal am Spiel. Jungs, wenn ihr en Treffer und en Tor sehen wollt, dann müsst ihr auf jeden Fall YouPorn schauen. Oh, Feinripp. www.palzrock.de.